Tokai. Na muiguite ndeto cia Wanjiro kana ndovre Team Tash. Na muiguite. Riu thaici. Oimirite kuga ati brother ya Betika gethe ni conman. Ndamwirire. Ndamwirire kagethe enda gacangirwo YouTube ni ya Wanjiro wao kandi. Anengerwo mbeca. Ebia ndeke bake. Riu iria kinengerirwo ekirira wa thutha. Agethio kunywa ikombe na kuria. Ndamwirire kinde mwire. Makarugama muthenya umwe mamenye Tash arenda ndi mwega. Ndenda kuhe Tash mahua make muoyo. Tash, congratulations. We are happy when you make watoto wa Betty happy. Mane turakenire muno. Tuona Sky akiuga ma the way you are good dad. And the way Sky loves you. No, we loves you maratatu. Tukwendete maita matio Tash. Tash tukwire mawivava wa bata. You are daddy wa maana. And we are happy when it comes from the child's mouth. Akoiga, their mother left them in safe hands. Monozi akeri woni aramenya ni kuri tata hando. Monozi akeri ni aramenya ni kuri soso hando. Monozi akeri ni aramenya ni kuri kangethe hando. Karareka kuga mago guthi gwa kangethe niki. Riu reke inde mwire. Uguo niguo ngoma asonorithagia tu. Ngoma akwira gothi ukehie. Banya toka. Banya, are you shameful because of yale mambo yote uliongea? Surely. Banya matori tabitete Tash chiwawa. Ciana iria da chiwawa riu. No giethoni ukiruma muthuri tocio. Riu ni wakiguire ciana oriro igire. Cigire keep off. We are comfortable with our daddy. So, ni ndo ringenda kugania atiriri. Ni twifundithio horo-ini ucio wa Tash na ciana cia Betty. Twifundithie mundu ahenjagio ni make. Tondu Banya wokire guku kiugo ria Betty guthikurio. Ukiugo ria ati bari ya Betty endete Betty. Uria matekureka ciana ithinike. Riu ciana irakimaregire muthenya barigisi. Ogwetwira ati ungi. Riu ri ukimenya atiriri. Kwenjio ni maku wi. Tondu wamenya mene ri nduri undu urahota. Watora guku twira goria guthikuria. Kandi koi komitari ciathira. Tash, nakupenda sana. Dina mbere kunyitirira ciana cia Betty. Na ithue migunda yaku ni tukugura. Turigire watu wa brand ambassadors in companies. We will flock there. Salute my people. Have a nice weekend. Na mrathi mone Ngai na mwendoni.